Salut mes petites mouches, c'est le week-end. Relaxons-nous avec un petit conte. Mortellement vôtre, écoutez attentivement, vagabonds, et laissez vos pensées dériver vers les forêts enveloppées de brume et les châteaux en ruine de Pologne, où le vent porte des murmures plus vieux que la mémoire. Ici, au cœur de l'Europe, là où le voile entre les mondes s'amincit, se cache une créature née des cauchemars et du chagrin, la Strzyga. Un nom qui glace le sang, un esprit maudit à marcher sur la ligne entre la vie et la mort, la faim et la vengeance. On dit qu'elle était autrefois une femme, mais pas une femme ordinaire. Née avec deux âmes, deux cœurs ou des dents comme les crocs d'un serpent, son destin était scellé dès son premier souffle. Lorsqu'un tel enfant meurt ou semble mourir, la Strzyga se réveille. Son cadavre se libère de la tombe, sa peau pâle tendue, ses yeux creux comme des puits éclairés par la lune. Elle n'est ni vivante ni morte, mais quelque chose, d'autre. Une prédatrice, annonciatrice de malheur, assoiffée de vie. Le jour, elle se cache dans des granges abandonnées, des cryptes oubliées ou dans les creux de chênes tordus. Mais lorsque la nuit tombe, elle chasse. Sa voix imite les cris des hiboux. Ses ongles tranchent comme des faux, et son rire, oh, son rire, fait cailler l'air comme du lait gâté. Elle s'attaque aux solitaires, aux imprudents, à ceux qui osent marcher seuls au carrefour à minuit. Certains disent qu'elle se nourrit de sang. D'autres jurent qu'elle dévore les âmes, laissant ses victimes comme des coquilles vides, condamnées à rejoindre sa misérable légion. Mais la Strzyga n'est pas une bête sans cervelle. Elle est rusée. Elle se souvient de sa vie mortelle, dit-on, et nourrit des rancunes comme du vin empoisonné. Croisez son chemin, méprisez son nom ou refusez ses rites funéraires légitimes, et elle entra votre lignée pendant des générations. Les fermiers parlent de bétail vidé de sa vie, les mères parlent de berceaux retrouvés vides, et les voyageurs murmurent qu'une silhouette avec deux ombres les suit à travers les pins. Il existe pourtant des défenses, aussi vieilles que les collines des Carpates. Accrochez de l'ail et de l'aubépine au-dessus de votre porte. Gravez des sceaux protecteurs sur le seuil. Et si vous entendez son cri perçant, un son semblable à celui de charnières rouillées, ne vous retournez pas. Courez. Courez jusqu'à ce que vos poumons brûlent et priez que les cloches de l'église sonnent avant qu'elles ne se referment sur vous. Il existe bien sûr des histoires, transmises par des voix tremblantes. Le village de Brzezina, où la tombe d'un Strzyga a été déterrée et où 7 hommes ont disparu en une seule nuit. La jeune Zosia, qui s'est moquée des légendes et s'est aventurée dans les bois au crépuscule, pour revenir, a changé. Ses yeux brillaient d'un vert pâle, dit-on, et son ombre avait des dents. Alors, écoutez cet avertissement, chers auditeurs. Respectez les anciennes coutumes. Enterrez les morts comme le veut la tradition. Ne prononcez son nom qu'à la lumière du jour. Et ne vous aventurez jamais là où la lumière de la lune ne peut pas vous atteindre. Car dans les contrées sauvages de la Pologne, où le passé se mêle au présent, la Strzyga attend. Un rappel que certaines malédictions ne meurent jamais. Elles ne font que dormir, jusqu'à ce qu'elles aient à nouveau faim.